Hola, mira esta mini rosita. Hoy la vamos a hacer con cinta satinada y un pico de botella. Sí, así de fácil. Al final te doy el tip de oro para que se vea bien tupida. Comencemos ya. Toma una pieza de cinta amarillo patito. Doblar en 4. Cortar la punta en forma de curva. Abrir y queda una forma circular. Sellar el borde con el fuego. Y dar forma. En total son 3 pétalos en el grupo 1. Toma una pieza de cinta amarillo Brasil y vamos a repetir el mismo procedimiento anterior. En total son 4 pétalos en el grupo 2 y 5 pétalos en el grupo 3. Usaremos el pico de una botella de plástico. Toma un pétalo del grupo 1. Doblar en 2 y marcar la línea. Repite lo mismo con los demás pétalos. Con la parte satinada hacia abajo, coloca el pétalo en el pico de la botella. Aplica silicona en su parte derecha. Pega encima el pétalo 2. Aplica silicona en su lado derecho y sobre el otro pétalo. Pegar el pétalo 3. Aplica silicona sobre 2 pétalos anteriores. Pega el pétalo 1 del grupo 2. Aplica silicona en su lado derecho y extendiendo un poco más. Pega el pétalo 2. Repite lo mismo con los demás pétalos. Aplica silicona sobre los pétalos anteriores. Pega el pétalo 1 del grupo 3. Aplica silicona en el lado derecho y abarcando un poco más. Pega el pétalo 2. Observa que los pétalos van más juntos. Repite lo mismo hasta completar todos los pétalos. Con el paliglobo listo, toma un pedazo de papel delgado. Doblar de esta manera. Y enrollar, formando un pequeño bulto.
Pegar en el interior de la rosita. Haremos los sépalos. Toma una pieza de cinta verde, doblar en 2. Cortar con la forma de una pequeña hojita. Sellar el borde con el fuego. En total son 6 sépalos. Toma un sépalo. Aplica silicona en su lado satinado. Pegar debajo de la rosita y muy pegado al paliglobo. Repite lo mismo con el resto de sépalos. Y ahora la magia. Retira la botella. Acomoda los pétalos. Con ayuda del fuego, moldea los sépalos. Y si quieres darle más realismo a la rosita, toma una pieza de cinta amarilla, doblar en 2, cortar con la forma de una semicircunferencia. Sella el borde con el fuego. Y hacer pellizcos. Doblar en 2 y marcar la línea. Aplica una pequeña gota de silicona en su interior. Presiona con los dedos. Aplica silicona en este borde. Pegar en la rosita. Así se ve. Haremos las hojas. Toma una pieza de cinta verde, doblar en 2, cortar con la forma de la mitad de una hoja. Sella el borde con el fuego. Marcar la línea del centro y hacer pequeños pellizcos. Aplica silicona en el centro. Coloca encima el alambre. Presionar con los dedos. Forra el alambre con cinta floral. En total son 2 hojas. Finalmente, agrega cinta floral al paliglobo y las 2 hojitas. Si te gustó el video, apóyame con un like, comenta, comparte y suscríbete. Hasta la próxima.